Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, efirimizdä Gün-gündän programası. Büün biz musaafirlärlän studiyada lafedecez gagauz dilindä olimpiada için, angısı her yıl geçiriler hem onda pay alêrlar herbir üürenmä kurumundan üürenicilär. Nesoy geçti hem zordu mu kazanmaa priz erlerini, kendi bakışlarını studiyada açıklayaceklar bizim musaafirlär. Büün bizä geldi Tretyakov adına liţeyin gagauz dili üüredicisi Natalya Kravtsova, zaman hayır olsun, hem üürenicilär Kambur Yuliya, Alöna Yerineţ hem Aleksandra Çoban. Zaman hayır olsun. Natalya Petrovna, isteerim sizä ilk soruşu sormaa. Söleseniz, nicä geçti hazırlanmak olimpiadaya? Bilerim, ani diil bir üüreniciniz pay aldı bölä olimpiadada, hem nesoy başarılar oldular üürenicilerdä? Hodullanêrsınız mı siz onnarlan? Saa olasınız. Ne isteerim sölemää, ani bizim liţeyimizdän Nikolay Tretyakovun adına bu yıl pek çok uşak gitti gagauz olimpiadasında, pay tuttu. Neçinki bizim şkolamız pek büük şkola, üürener pek çok üürenici, 900 uşaktan zeedä. Onuştan da bizim liţeyimizdän var çok uşak. Pay tuttular uşaklar beşinci, sekizinci klaslardan hem dä dokuzuncu, 12-nci klaslardan. İsteerim sölemää, ani uşaklar gitsinnär olimpiada da savaşsınnar, yaraşsınnar başka uşaklarlan, lääzım işlesinnär taa yılın çeketmesindän. Deyni sora nesoysa erleri, ödülü kabletmää lääzım çok zaamet dökülsün, çok işlesin uşak, çok çalışsın, diil sade programamıza görä, ama başka sızıntılardan da bulsunnar türlü materialları, okusunnar, aklısında tutsunnar. Deyni sora kendi dilini yazarkan türlü işleri göstersinnär zengin dili, göstersinnär kendini taa ii taraftan, becerikli hem dä ustaycasına yazsınnar kendi yaratmalarını. Söleseniz, hazırlanarkan neyä akţent yaptınız, neyi esaba aldınız? Hazırlanarkan uşakları her tarafça alêrız hesap, neçin deyni bizim olimpiadanın işi düzülü ölä, ki var hem gramatika uurundan işleri, hem dä var yaratıcılık tarafından işleri, hem dä var o tarafı, neredä lääzım göstersinnär kendi becermesini tekstlän işlemää. Uşaklar gösterdilär kendilerini üüsek tarafından hem tekstlän işlemäklän, hem gramatika uurunda, hem dä becererlär pek gözäl yaratmaları yazmaa. Bu taraftan da kendilerini pek becerikli gösterdilär. Aleksandra, isteerim sendän çeketmää. Ne en zordu sizä olimpiadada? Yok nicä söleyim, ani bana pek zordu, çünkü biz pek çok material üürendik. Bän pek çok evdä okudum, yazdım naşeysa olimpiadada. Bän, сейчас. Zorlanmadın? Kolaydı mı hepsi testleri geçmää olimpiadada? Olimpiadada bän zorlanmadım da bana var nicä söleyim, ani kolaydı. Sölesene, vardı mı işlär, angıları sizi şaştırdı olimpiadada, Alöna? Vardı bir iş, ama bän ona hazırdım. Lääzımdı yazmaa bir evelki gagauz zanaatı için. Bän yazdım biraz kilimcilik için, ama sanêrım, ani bu iş biraz zorca, çünkü diil hepsi uşaklar bekim bilerlär bölä zanaatları. Ama Natalya Petrovna hazırladı bizi islää herbir taraftan, da yazdık bu işi kolay. Bir şey zordu mu sana? Angı, deyecez, test zordu? Neredä kösteklär vardı? Osa geçti hepsi? Yoktu kösteklär. Ama en zor iş olimpiadada o vakıdı pay etmää dooru, ki hepsini etiştirmää. Bän herzaman oturêrım olimpiadanın bitkisinädän, ama yazêrım hepsini islää, dooru. Hem hepsi gider. Yuliya, sölesene, sana zordu mu bir şey, osa olimpiada pek ilin geçti mi? Bän beendim kendi testi, o meraklıydı, sınışlar meraklıydı. Vardı sınışlar, neredä bän duydum zorluk, ama bütündän bän Kolaylan yazdım. Bän kayılım Alönaylan, bana da zordu aklına getirmää gagauzların evelki zanaatları. Ama bän yazdım çiftçilik için, biz bunun için lafedärdik, biz bunu geçtik, da bän bunu da yaptım. Natalya Petrovna, siz nicä üüredici, söleseniz, sizin bakışınıza görä bu yıl testlär olimpiadada deyecez zordular mı? Aazdan da, yazılı da, sizin bakışınıza görä. Hem dä nicä onnarı bizim kızlar geçtilär, sizin üürencileriniz? Bän hepsi testleri gözümdän geçirmedim. Ama uşaklar söledilär hep. O, te uşakların laflarına bakarak deyecäm, ani vardı kimi erlerdä zor sınışlar, ama açan uşak durmamayca, açan uşak bütün havezlän işleer da gitmeer sade tölä daracık yoldan programaya görä sade, ama danışêr başka sızıntılara da, savaşêr taa çok bilgi kabul etmää, savaşêr tekrarlamaa da çetin bilgileri kabul etmää, sora onnar kendi işindä kolay yapêrlar, kolay işi tamannêêrlar. Söleseniz, üüredärkän uşakları ne metodlar kullanêrsınız? Çünkü nicä çoyu üüredicilär, açan konuşêrsın, onnar söleerlär, ani lääzım uşaklarlan bir ayakta gitmää. Çünkü informaţiya tehnologiyaları da büün gider ileri, da uşakları lääzım nesoy meraklandırmaa derslerdä. Siz nicä geçirersiniz dersleri, ne kullanêrsınız? Kendi uroklarımda ne kullanêrım, nicä dä hepsi üüredicilär, kullanêrım prezentaţiyalarlan, büünkü istediklerinä görä biz yok nicä kullanmayalım prezentaţiyalarlan, nesoysa resim göstermeyelim, nesoysa sınışları yapmayalım. Savaşêrız kullanmaa ölä metodları, tehnikaları, çalımnarı, ki uşaklar kabletsinnär taa çetincä bilgileri. Havezlän mi uşaklar üürenerlär gagauz dilini? Her erdä, herbir okulda var türlü-türlü uşak. Var angıları büük havezlän alınêr predmeti üürenmää, var angıları taa orta, var angıları taa yufkaca üürenerlär. Herbir uşak diil bir türlü, herbir uşaan meraklı, interesli başka-başka. Biri çekiler taa çok matematika tarafına, biri çekiler taa çok dil uuruna. Ama sanêrım, ani git-gidä taa çok uşak peydalanêr, angıları pek gözäl, pek gözäl yaradıcılık uurundan işleerlär, gözäl yaratmaları yazêrlar. Geçän yıllarda da vardı bizdä uşaklar, angıları kazanardı ödüllü erleri. Okuduynan onnarın yaratmalarını şaşardım, nesoy gözäl onnar yazêrlar. Büünkü gündä te benim kızlarım, kär sıradakı programamıza görä yaratmaları yazarkan, ya da nesoysa bir deyimä, söleyişä verärkän kendi bakışını, fikirlärkän onu, argumentleri verärkän, pek gözäl yapêrlar kendi işini, da şaşêrsın, neandan onnar alêrlar bölä fikirleri, neandan bulêrlar ölä lafları. Hepsi lafları uroklarda yok nicä vermää, yok nicä uşaklara vermää hepsini urokta, hepsi artistik kolaylıkları, hepsi söleyişleri, hepsi deyimleri. Ama şükür, ani onnar zaameti dökerlär diil sade şkoladan kabletmää bilgi, ama başka taraftan da kablederlär bilgi. Görerim, ani uşaklara meraklı, ani uşaklar savaşêrlar üüseltmää kendi bilgilerini her tarafça. Da sora onnar kullanêrlar lääzımnı erlerdä. Söleseniz, kaç uşaanız pay aldı olimpiadada hem nesoy başarılara etiştilär? Bu yıl bän hazırladım sekiz üürenici. Beşinci, sekizinci klaslar, beşinci, edinci klastan, bendä sekizinci yoktu. Hem dä dokuzuncu, 11-inci hem 12-nci klastan üürenicileri. Sekiz uşaktan beş uşak kazandı bu yıl bendä er. Birinci, üçüncü, ikinci erlär? Bendä bir birinci er hem dä dört üçüncü er. Büük başarılar. Saa olasınız. Saşa, sölesene, açan yazarkän olimpiadayı dalgalandın mı? Vardı mı ölä bir duygu, ani nesä dä etiştirmeyecän yapmaa? Osa yoktu mu? Osa topladın, deyecez, kuvedini dä? Elbetki, topladım kuvedimi. Bän herzaman savaşêrım dooru benim vakıdımı pay etmää. Da savaşêrım, ani bir pay olsun te bu kadar vakıda, hem dä öbür olsun başka vakıda. Bän vardı, ani dangalandım birazçık, ama bän tutardım aklımda hepsini, ne üürendim, çünkü biz pek ii hazırlandık, pek çok vakıt buna gitti. Ama bän sayêrım, ki bu ii başarılar bana pek çok yardım edeceklär yaşamakta ileri dooru. Alöna, sölesänä, ne zamandan çekettin gagauz dilini derindän üürenmää hem dä neyä akţent yaptın hazırlanarkan olimpiadaya? Taa çok aazdan mı, deyecez, tekst yazmaya mı, annatmaya mı, ne? Ya da kurallara, deyecez, nicä üüredici. Gagauzça bän lafederim taa küçüklüümdän. Ayledä lafedärdik gagauzça salt. Benim ilk dilim gagauz diliydi. Geldiynän şkolaya, gimnaziyada üürenärdim, ama diil o kadar derin. Da açan geldim bu liţeyä, Natalya Petrovnaya, bendä vardı problemalar gramatikaylan, da biz ilerlettik bunu, da şindi bendä yok ölä problemalar. Üürendim tekst taa gözäl yazmaa, fikirlerimi taa dooru açıklamaa. Da görerim, ani bundan var, nu, iş, başarılar. Fayda. Da. Alöna, sölesänä, sän seversin mi okumaa hem yazmaa gagauz dilindä, hem ne en sevän senin avtorun? Bän, saa olunuz, bän beenerim okumaa gagauz literaturayı, neçinki bizim literatura düzülü türlü annatmalardan, angılarda açıklanêr gagauzların istoriya için, adetleri için da bölä işlär için. Da çok meraklı annamaa, nicä yaşarmışlar senin dedelerin, nasıl onnar geçmişlär bu topraktan öbür topraktan. Bän severim okumaa, ama bän dä yazmaa beenerim gagauz dilindä. Bana kolay yazmaa türlü yaratmaa, kolay açıklamaa kendi fikirlerimi. Da bän sayêrım, ani yaratmaa yardımınnan bän başarêrım. Sölesänä, gagauz dilini evdän mi lafedersiniz, osa nicä çoyu deerlär, dädulardan, babulardan da? Ölä oldu, ani benim küçüklüümdän benimnän sadece rusça konuşardılar. Da gagauz dilini bän işidärdim sadece şkolada, dostlarlan bekim konuşardık. Da te bölä bän onu üürenerim. Natalya Petrovna, söleseniz, te şindi uşaklarlan lafederiz dä, kimsey evdän gagauz dilini üürenmiş, kimsey okulda, deyecez. Okulda ne kadar sık kullanêrlar gagauz dilini uşaklar? İşidersiniz mi aralıkta, osa sade derslerdä mi? Yazık, isteerim sölemää, ani ileriki vakıtlarda hepsi uşaklar lafedärlär biri-birinnän gagauzça, şkolalarda brakmazlar serbest bol lafetmää gagauzça, neçinki istärdilär hepsi o vakıtların istediklerinä görä istärdilär rusça lafetsinnär. Ama bakmayarak buna, uşaklar lafedärlär biri-birinnän gagauzça. Büünkü günü istediklär başka, isteerlär hepsi gagauzça lafetsin, ama uşaklar, yazık, lafederlär rus dilindä hepsi biri-birinnän. Bizdä şkolada, ani pek çok kasabalı uşaklar, onnar biri-birinnän taa çok rusça lafederlär. Da aralıkta siirek var nicä işitmää gagauz dilini. Taa çok gagauz dilini var nicä işitmää sade uroklarda. Bu büük problema. Biz üüreneriz sade 3 saat gimnaziyada hem dä real klasta 3 saat. Sade gumanitar klaslarında 4 saat veriler gagauz dilinä. Ama bän sanêrım, ani bu az vakıt deyni taa geniştän, taa bol üüretmää uşakları lafetmää, bizim ana dilimizdä lafetmää, konuşmaa, düşünmää. Sayêrsınız mı siz, ani ana dilini lääzım taa evdän, küçüktän, anadan, bobadan, dädudan, babudan çekilsin? Elbetki sayêrım, halis açan ana-boba ikisi dä gagauz, da biri-birinnän evdä lafederlär gagauzça, uşaklarlan da küçüklüündän çekederlär lafetmää yabancı dildä. Bu pek kötü iştir. Neçinki açan uşak taa duumasından işider anasının türküsünü, açan küçüktän taa işider içerdä ana dilindä konuşmasını, o pek kolay kapêr ana dilini, da ona sora zor gelmeer. O git-gidä ilerleder, zenginneder, üüselder kendi ana dilini. Ama uşak işitmedän evdä ana dilindä konuşmasını, büüdüünän, geldiynän artık şkola, onnara pek zor üürenmää ana dilimizi. Çünkü bizim dilimiz diil o kolay dillerdän. Onu üürenmää zorca. Bän bilerim, ani okullarda gagauz dili üüredicileri geçirerlär açık, deyecez, dersleri dä. Türlü meraklı iş, olayları da geçirersiniz gagauz dilin yortusuna, başka yortulara. Nicä bunnara katılêrlar uşaklar, havezlän mi, hem dä kolay mı geçirmää bölä olayları üüredici tarafından? Büünkü günü biz dayma-dayma geçireriz bizim şkolalarımızda çok türlü dış meropriyatiyaları. Haliz açan geler bizdä ölä yortular, angıları baalı avtonomiyaylan ya da bizim ana dilimizlän, biz geçireriz büük yortuları. Da isteerim sölemää, ani bän kendim her yılın bir yortu geçirerim. Da katılêr pek çok uşak yortumuza. Katılêr uşaklar küçük klaslardan da, orta klaslardan da, liţey klaslardan da. Bizdä çıkêr, ani bir meropriyatiyada var nicä pay alsın 30 kişiyädän. Hem dä ne isteerim sölemää, ani geçireriz şkolada türlü-türlü taa konkursları. Da uşaklar havezlän pay tutêrlar, pay alêrlar. Var bilim konferenţiyalar, angıları baalı aaraştırmaklarlan, her yılın geçirerim bän, pay tutêrım. Da uşaklara açan teklif ederim pay tutsunnar, bir dä uşak demedi bana taa, ani bän istämeerim, bän katılmayacam, bän yapmayacam. Büük havezlän onnar hazırlanêrlar, üürenerlär, neredä üürenmää lääzım, neredä aaraştırma lääzım yapmaa, neredä bir video çıkarmaa. Bän vardır uşaklarlan küülerdä dä gezdim, video çıkardık. Açan lääzımdı toplamaa türlü-türlü materialı. Hem dä açan biz türlü video prezentaţiyaları hazırlêêrız, yapêrız, genä pay tutêrlar uşaklar. Te bu yıl Saşa Çoban hem dä Arabacı Amir, dokuzuncu klastan üürenicisi, aldılar üçüncü er, neredä çıkardılar videoroli, angısı adalı halk arası gününä "Ana dilim". Aleksandra, te üüredicimiz söledi, biz dä bileriz, ani sän katılêrsın çok oluşlara, olaylara, angıları geçirilerlär gagauz dilindä. Sölesänä, havezlän mi katılêrsın, hem ne en zor mı, osa kolay mı bölä oluşlarda pay almaa? Hem senin en sevän işin, angısını sän yaptın gagauz dilindä? Bän, elbetki, katılêrım havezlän, çünkü bu bizim ana dilimiz, angısını biz lääzım ilerledelim, lafedelim onda. Bän nicä iki yıl gezerim teatro studiyasına, kultura evindä, orada pek çok erlerdä katıldım. Gittik başka kasabalara da, küülerä dä. Şkoladan da katılêrız olimpiadalara. Te bu yıl pay alêrım bilim aaraştırma konferenţiyada, yaptık bir iş. Da bän sayêrım, ani sade bu oluşlara görä var nicä görelim, ani bizim dilimiz yaşêêr. Ani bizim uşaklarımız, ani bizim üürenicilär isteerlär, ki bizim dilimiz yaşasın, ani o ilerletsin, ani onda te bu soy oluşlar geçsin. Da yok nicä söleyim, ani vardı en zor iş hepsi bu meropriyatiyalarda. Ama var nicä söleyim, ki herbir bu oluşa lääzım pek çok hazırlanmaa, lääzım pek çok kuvet koymaa, ki olsun bir ii başarı. Çıkış, çıkış. Çıkış. Alöna, sana bir soruş. Ne kadar sık lafedersiniz aralıkta, okulda gagauz dilindä, osa da taa siirek mi, taa çok derslerdä, uroklarda? Okulda, nu, biraz siirek lafederiz gagauzça, neçinki benim klasımda yarım klas bizdä kasabalı, da onnar annamêêrlar hem lafetmeerlär gagauzça. Ama savaşêrız, kim lafeder, biri-birinnän lafetmää biraz. Uroklarda belli ki, ani açıklêêrız fikirlerimizi, evdä taa çok lafederim gagauzça, çünkü küüdä yaşêêrım da ihtärlarlan, ana-bobamnan lafederim gagauzça. Sän katılêrsın mı sän nesoy olaylara, angıları geçirilerlär okulda, başka erlerdä? Neredä? Elbetki, ani katılêrım. Çok olimpiadalara katılêrım. Bu yıl üç olimpiadaya gittim. Gagauz dilindän kaarä mi? Gagauz dilinnän barabar. Taa angı olimpiadadaydın? Biologiya hem ekonomika. Biologiyada kazandım üçüncü eri. Şkolada meropriyatiyalarda pay alêrım, yardım ederim, neredä bana sorêrlar, hem küüyümdä dä gezerim, nu, literatura bir krujok bizdä var. Da kendim dä yazêrım şiirleri. Da vardı, tiparlandım da Gagauz Birlii, Yazıcıların Birlii jurnalında. Var nicä iki sıracık, iki-üç bizä okuyasın? Tutêrsın mı aklında? Nu, şindi tutmayacam aklımda, ama. Çok meraklı. Yuliya, sölesänä, sän katılêrsın mı olaylara, angıları geçirilerlär gagauz dilindä? Bän katılêrım. Diil sadecä gagauz meropriyatiyalara, ama da başka. Savaşêrım her erdä olmaa. Neçinki bu, bän duyêrım, ani bu beni ilerleder nicä insanı, nicä gelecek studentkayı da büük havezlän pay alêrım. Natalya Petrovna, bizim, Pestrelän programamız yaklaşêr sonuna da istärdim sizdän çekedeyim. Söläyiniz, ne isteersiniz dilemää, sölemää bizim analara, bobalara, bizim üüredicilerä hem bizim uşaklara, ki bizim gagauz dilimiz yaşasın, yaşadalım onu ileri dooru da. İsteerim dilemää analara, bobalara, hepsi Gagauziyanın yaşayannarına ilktän saalık, kısmet, hem dä onnar herzaman sevsinnär kendi ana topraanı, ana dilini, atılmasınnar ana dilindän, ki uşaklarınnan küçüklüündän lafetsinnär ana dilindä. Pek ii, açan uşaklar bilerlär başka dilleri dä. O pek gözäl iştir. Ama kendi dilini bilmää, o lääzım dursun ön erdä. Da korkmasınnar, ani uşaklarınnan çekedersälär lafetmää taa küçüklüündän, uşakları sora bilmeyeceklär başka dilleri. Yok, onnar kapêrlar, bizim bölä halkımızın insannarı, ani kapêrlar türlü-türlü dilleri. Da lafederlär gözäl türlü-türlü dillerdä. Ama ön erä lääzım koymaa kendi ana dilimizi. Hem dä istärdim taa sölemää, ani saa olsun bizim müdürümüz, bizim şkolanın müdürümüzü, hem dä bizim bütün administraţiyamız, angısı herzaman yardımcı çıkêr bizä, gagauz dilindä üürenicilerä dä hepsi o çeketmiş işleri, o işlerä onnar yardımcı çıkêr. Ne dä biz isteeriz üürenicilär çekettirmää yapmaa, onnar hiçbir kerä dä bir tarafa gitmedilär. Herzaman bizä bir büük yardım yapêrlar. Saşa, programanın sonunda, nesoy plannarınız gelecää var sizdä? Ne neetlenersiniz? Çünkü sizdä var taa okulda üürenmää. Da, gelecää, bilmeerim, angı zanaatı ayırayım, ama elbetki düşünerim ki, olsun nesoysa taraftan baalı bizim ana dilimizlän, çünkü bän pek severim lafetmää onda, bizim gözäl ana dilimizdä. Da sayêrım ki, sade onunnan var nicä yaşasın bizim halkımız, kulturamız, tradiţiyalarımız. Gecelemizdä düşünerim, ani hep ölä pay alacam türlü oluşlarda, da hep ölä ilerledecäm bizim gagauz dilimizi. Çok saa ol. Alöna, sölesänä, senin nesoy plannarın var, ne neetlerin var? Ne isteersin etişmää üüsek uurlara? Geleceemdä bän isteerim mediţina uuruna gitmää. Bilmeerim taa, nereyi girecäm üürenmää, ne soy kasabaya, bekim dä başka devletä. Ama isteerim derindän annamaa hepsini hem yardım etmää insannara, çünkü bu iş bana yakışıklı, hem insannarlan da bän lafetmää, annamaa onnarı bilerim. Yuliya, sölesänä, sana tölä bir soruş programanın sonunda isteerim. Ne isteersin sölemää bizim büünkü gençlerä, gagauz dili yaşasın deyni, danışarak onnara, gençlerä, uşaklara, angıları okulda üürenerlär ya da uşak başçasına gezerlär? Bän isteerim danışmaa gençlerä, uşaklara, evlatboylara, ki üürensinnär gagauz dilimizi, ki pay alsınnar bölä türlü meropriyatiyalarda, oluşlarda. Bu meraklı, bu bizim borcumuz gagauz dilimizi korumaa, sevmää, lafetmää onda. Da bän isteerim bir nasaat vermää, ki üürensinnär, ki lafetsinnär. Hem dä senin plannarın gelecää? Taa 3 yıl geeri bän sayardım, ani bän gidecäm ana topraktan nereysä öbür milletlerä, ama büün, bu yaşta bän isteerim kalmaa burada, bän isteerim kalmaa ana toprakta, işitmää her gün ana dilimi, tatlı hem sesli ana dilimi. Eer demää bişey zanaat için, bekim bän kendi yaşamamı baalayacam üürediciliklän, neçinki sayêrım, ki bana kolay bulmaa uşaklarlan, kolay onnarlan işlemää, da var nicä olsun bölä. Çok ii hem dä ii başarılar sana. Saa olun. Sanêrız, ani hepsiniz üürendiynän dä döneceniz geeri dä ana tarafın erindä, ana tarafında büük fayda getireceniz bizim cümneyä. Saygılı siiredicilär, isteerim sölemää, ani bizim programamız gün-gündän yaklaştı sonuna. Büün bizdä studiyada bulundular musaafirlär Tretyakov adına liţeyindän, bu gagauz dili üüredicisi Natalya Kravtsova hem üürenicilär Kambur Yuliya, Alöna Yerenets hem Aleksandra Çoban. Çok saa ol sizä deerim, ani kablettiniz teklifimizi dä geldiniz bizim studiyaya. Gelän buluşmalardan.